Go on, go on. Alin na mag-top na? Top na ba? Come on na ba'y mag-top ta? Dagang chika, walay tuka. Magkalikaw ang good vibes. Sige lang, wala kay libog. Ayaw biya, top tabay, lingaw kita. Dili kita magsichika. Bisan unsa ang isgutan. Alina, top tabay, kita mag-istorya. Lingaw, kanunay, dili ka magmahay. Kauban si Charles, tanan kaya-kaya. The best na talk show, Talk Tabay. This is a special episode of Talk to Buy, brought to you by the Chica Production Company. Maayong buntag, USTP! Ano na nasabi kita to make some vlog? Hello mga friends, hello people in the world. We are going to ask random people about a question, namely, what is fiber optic cable? So let's see kung kinsa ang mas nakabalo o kinsa ang mas nangibabaw sa ilaang knowledge. So, let's go! So, maayong morning ma'am, pwede ba ka na ma-interview karong adlaw? Ay, buntag. Sure. Para sa imo ma'am, what for you is fiber optic cable? Yan sa na siya. Wala dyan ko kabalawan sa na. Ay, swerte kay ka ma'am kay karon makabalo na jud kag unsa ng fiber optic cable. So fiber optic cable is mo na atong ginagamit sa ato ang mga Wi-Fi karong adlaw to make them fast. Do you even know ma'am that fiber optic cable can have a speed of almost 1 gigabyte per second every day? Pero depende gyapon na siya sa imong speed, sa imong Wi-Fi or sa imong modem, o depende po sa imong ISP or imong internet service provider. So for $1 million question, ma'am, ready na ba ka? Ready na. Free from electromagnetic interference ba ang fiber optic cable? I think it's no. Oh, sayang, ma'am. Wala ka na ako ng lollipop. Pero okay na. Another question na sab. So second question, ma'am. Excited na ba ka? Excited na. So muagi ba ang kuryente sa fiber optic cable? I think it's yes. Oh, sayang, ma'am. Wala na po na ako ng lollipop. Okay ra? So for the third and final question, ma'am, are you ready? Ready. So medyo lisod-lisod kini, andam na ba jud ka? Andam na. So what part of fiber optic cable in which light passes through? Core? May tama ka mga at dahil dyan, may lollipop ka. Congrats, you. ma'am. Thank you. Thank you kayo so much. From left to right, from upside down. Ani anasol kita para mag-interview na po daw balik. Again, mangita na po tag-interviewee. Ang say nga na luging sa grado. Eduardo Mao, BTON ICT 2A. Familiar ba ka sa fiber optic cable? Yes. Sa fiber optic cable, na-encounter na ko na siya during my senior high. Kuha na siya. Mo na siya ang pinaka-latest na Ethernet cable na gamiton for internet. Wow, so grabe no, grabe yung kiyang knowledge, guys. And then, ready naman yung kasi ang first question. Ato na, sundan na atong first question. For the first question, taas ang bandwidth ng fiber optic cable, wherein you can use it simultaneously through calls or just by searching the web. Tinuod kini or dili? So, I guess it is one, tinood. True. So, check sa ato, guys. Kaya kay isa ka lollipop. Again, ato na nangyahatag sa atong end of the video. And for the second question, kung saan ginagamit kang tangkang
sa layer sa fiber optic cable wherein na-added ko ang iyang core. Wire stripper? Familiar og gihapon ng wire stripper pero balik ka sa first na title. Again, ang atong topic is fiber optic cable. Okay. So, fiber stripper. Check na po siya, guys. So, congrats na nakaiduha ka lollipop. And again, at the end of the video, makuha na nimo. And for the third and for our last question, tinuod ba nga ginagamit sa automotive industry ang fiber optic cable? Wala ko yung knowledge about ano. Wala kay knowledge sa Again, pero nakagigag automotive electricity. Wala sa. Pero, can you answer it by yes or no? Bana-bana lang. Okay. Ready? Tinuod ba nga ginagamit ang fiber optic cable sa automotive industry? Again, tinuod ba nga ginagamit ang fiber optic cable sa automotive industry? Yes? Check na po siya, guys. So, muna siya, 3 na kayang candy and then 3 po di ang total nga right answer. So, congrats! Thank you kayo sa Thank you. time. Hi, ma'am. Pwede ra ka na mo ma-interview? Ang imo lang itubag is kanang yes or no lang. Ay ka na, sige. Pwede ra. Alala. Isog ko ito una. Ay, nanan nagkuhan sa imo, nanan nag-interview. Pero, Nana mo ko ka-interview. ah, Huwag sunod, di lang ma-interview. sige nga, atong Yes or no? kanang, nami kanang question nga kanang kuhan sa imo ay interview. Kanang, for sure, kabalo jud ka ani kay nakaagi kag automotive. As an automotive student teacher or student, tinuod ba nga ginagamit sa automotive industry ang fiber optic cable? Para pod sa imo Tinuod. Wow, guys. Again, so next question is, beneficial ba ang fiber optic cable as an automotive student? Yes or no? Yes. Okay. Sa ikatulong nga question, as a student, need ba jud nato mag-upgrade into fiber optic cable? Yes or no? Yes. Again, tama ka, Tote. Tama ka. Out of 3, you've got all 3 correct answer. Familiar ba ka sa fiber optic cable? Familiar. Hindi siya totally gidlakon. So, nakay mahatag na ka na more insight or knowledge bahin ini? Fiber? Or something. No, legit. Ay, kapamiliar ko sa word, pero hindi siya totally gid sa kwanbita niya sa yung insights yun. So, okay, for the first question, tinuod ba nga gina-install underwater ang fiber optic cable? Oh. May tama ka. At dahil dyan, bibigyan kita ng lollipop mamaya. Pero unya ra mama. Okay, for the second question, ginagamit ba ang fiber optic cable sa automotive industry such as cars and also other features that includes vehicles? Yes or no? Yes. Yes. So, may tama ka na naman. And for the last question, tinuod ba nga nag-agi sa cladding ang light source or information sa fiber optic cable? Yes. Sorry ma'am, wrong ka sa imong last question. Fiber optic cable has been used widely sa atong generation karon because it offers great speeds up to 2,000 gigabytes per second, wherein it travels fast as light also. And that I would also like to clarify that it is not the cladding nga maghatag og information or data. It is the core itself. And that we should also practice that upgrades such as fiber is best only sa mga tao nga nag-need adto. It dili tanan na maka-afford ana sa fiber, but it really depends sa tao kung mo-upgrade siya or dili. So it has been a fun learning experience with you all. And daghan di ba mo nakatunan, di ba? So amazing jud kayo no nga to ang technology karon wherein na fiber optic cable. Fiber optic cable has been used in internet service
and also sa atong mga internet service provider. And we should also know na kaya na to ma-install ang fiber optic cable sa water, which is very beneficial to have connections between continents and the like. And that's another spread fast and learn fast trivia for you all. It has been your host, Charles Cabanta Kunay, saying thank you, and also have great thoughts, have great mind, and have a great heart. Watashiwa, thanks. Arigato gozaimasu, USCP Orketa, for having me here, and that thank you Lord nga naman.